Ay, laag-laag na naman. Gala-gala naman ng kami ni Bisayang Hilaw. We go somewhere, guys. Ayan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Oh, handsome guys. Bisayang Hilaw, guys. Oh. Hina po ta, guys. Oh, ano. Bisayang Hilaw. Oh. Bisayang Hilaw is there. Ang alangga. After work, guys, ano, gagala. Gagala. Kasi bukas is public holiday, Labor Day, walang trabaho. Walang trabaho. That's why gumagala ang walang pera. Oh.